Today it's me, tomorrow someone else. It's me and you, we gotta stop. Bashabire akakura nk'abandi baishiki kandi akakura n'amagara marungi kwonka aha myaka 18 ei yahikize omu mwaka ogwa 1987 nibwo emboozi y'amagara ge etandika kuhinduka bwanyima y'okukwatwa endwara ya siriimu. So omu mwaka gwa 1992 akanyikiriza twagyenda aha AIDS Information Centre batwihaho eshagama batwakiira gye munonga kwonka omu bunaku obwo results zikaba nizikyerererwa kwija. Ogwo akareeba amagara ge gaaguma niganyongoberera nikwo kuza kukyebeza kandi ebyarugire omu kukyebeza bikaba bitari birungi. Baatukyebera baatuheereza obwire bw'okugarukayo twagarukayo baatugambira hoona nabwo results ezaabaire nizishushana n'ezaabandize baatugira ngu mwine akakooko ka siriimu. Kikaba kigumire kwikiriza. Bashabire akakyebeza n'omushaija we kandi boona baashanga barwaire beitu kikabagumira kumira emibazi kwonka naagira ngu bakaba bataine ky'okukora. Ekaba etanguhi. Bwanyima y'emyaka ebiri, iba akatwarwa kandi Bashabire akanga kugambira abaziiki ekiihire iba omu magara g'ensi. Naagira nti omushaija wangye yaitwa TB. Ku naagambire ngu TB ensi yaayanga, kujunwa kugumire. Ti muzaano mbwenu. Naaremwa, naabura obusingye, nkiza kurya ebyokurya byanga, nkiza kuza omu bantu ntiinamu. Eki kikaguma nikimucumitiriza mpaka obu aza omu kanisa akakyatura ku iba yaitsirwe siriimu. Nkabiihiirira omushaija wangye ngu yaitwa TB kandi nkaba nimmanya ngu ni AIDS. Naagambira abantu nti naanye ou murikureeba nyine akakooko ako, abantu baboroga kandi nooshusha ngu baabateera kibooko. Bwanyima y'okukyatura ngu aine siriimu, naagira ngu bamwe omu ba famire ye bakatandika kumuharahaza. Naayombeka ekiju, naataho orwigi, naakozesa ebihumi by'omurembe kandi ntairemu emitwaro 25 omu bunaku obwo zikaba ziri esente zangye nyingi. Ku naagiire kwija nkashanga baazoosya n'ebihumi byasya, naakyehuzya naashaba Ruhanga nti mpa amaani. Eva naagira ngu akakooko ka siriimu kakamuhendera omunyeeto. Ku ogire ngu terabaire AIDS, ngu nyine omushaija wangye aha, mbwenu noogira ngu kutusha ki? Eky'okubanza kutari mu nju nk'egi, ako akari omuntu arikukunda kukora. Hati naanye nkaabaire nintuura life etari egi. Egyo n'enshonga mpango. Obwire obu mazire ndi nyamwandu nibushaasha, bunsaasize nk'omuntu. Beitu n'obu abantu barikumanya ngu Eva naatuura n'akakooko ka siriimu, naagira ngu bamwe omu bashaija nibamuhikiirira kumuta omu nshonga z'omubonano. Omuntu ou barikweta omukazi takaburagaho okumushaba. Hariho n'orikugira ati aa atakawe kakahwamu. Ati n'okuhwamu kakahwamu ati mbwenu kuri okiine kuri okiriho ati ningira emibazi ekakaihamu ati ninga ki. Oreeba naakugambira ebi na biriya kwonka nintunga omugisha ogu ndikukozesa n'okubagambira ngu nkajunwa. Aha nshonga y'okumira emibazi ya buri izooba agigambireho ati. Ekirikwija kikaba ekizibu n'okugira ngu nooba oine kugumira buri izooba. Nooba oine kugumira buri izooba. Aha burungi toshemereire kuba noogosha. Kandi okugumira buri izooba, kandi okagumira omu shaaha zimwe. Mbwenu nikimanyisa ngu ku oraabe oine orugyendo, waaba noobangaanisa aha shaaha, ogyende nabwe eshaaha ku ziraahike ogumire. Obwa hati ogu yaatandikire kurundaana abo boona abarikutuura n'oburwaire obu, okwegyesa n'emirimo y'emikono hamwe n'okwehuumuriza. Baije tuhinge, tukore, abantu abari HIV positive bateereeba nk'abaarwaire, nk'abaafiire, nk'abataine mugasho, aa baije tukore sente. Nitubaasa kukora sente twayerundaana, nitukora sente. Hati nka hati ezi enkyerera ezi ndikuhinga ezi, noihamu strawberries jam, jam neerugamu esente. Noihamu wayini. Ebyo n'ebintu ebirikuruga omu nkyerera ezi ezi orikureeba. Niharugamu jaamu, niharugamu wayini, nootunga sente. Hoona Eva asiimire obuheereza bwa TV West na Radio West okwegyesa abantu aha by'amagara. TV West etukoreire omurimo murungi munonga. Yaabuurira engiri y'okujunwa, yaabuurira engiri y'amagara ag'obutoosha. Kwenda ngu abantu ba Ruhanga bakaaguma bari abahuriire. Mbwenu ninsiima TV West ahabw'omurimo ogu omurungi ogu erikukorera abanya Uganda. Ahabw'okuba etwegyeise. Etwegyeise puroguraamu zaayo zoona nizitwegyesa buzima. Okwijuka ekiro ekyo ahabw'omwaka ogu kuri aha mutwe gw'okugira ngu okumaraho obutingana omu bari omu mushogoyo, abaishiki, abakazi n'abatsigazi. Gashakwa Mike Atwakiire. It's me and you.